Ja, hej alle sammen. Jeg tror, vi er klar til at fortsætte aftenens program. Jeg hedder Katrine, og jeg er biolog fra Naturinstituttet, og Hallo, tassa ingerlaqqittussanngorpugut. Katrine ateqarpunga. Tuttut pillugit biologiuvunga. Tusaanngilaq. Nå. Tassa Hugo. Tassa Hugo ilaasigut tassa, hvor skal vi hen, du, sumuinnassaagut imaattoratsigit. Tassa nikittarneq eqqartussavara sunaava, neqartarneq ungasissumut nikittarneq aamma tuttut Kalaallit Nunaanni nikittarneri. Tuttut sumi qanoq nikittarnersoq taava paasiniarsimavarput. Tassa susarnersugut imaattussavarput, annertunerusumik sammissavarput. Tassa nikittarneq eqqartussagatsigu sunaanersut assigiinngitsut imaattoq eqqartuttariaqarparput. Tassa ungasissutit eqqartussavarput soorlu tassa neriniartillutik ivigartortillit arlaannik annikitsumik nikittarput, nerisarput, taava neriniartarput. Taava kisianni nikittarput nerisassaqarfiit ornillutik ungasissut ungasinnerusut. Tassa ungasissutit eqqartoraangatsigit tassa assigiinngitsunik nalilertorpoq, tassami aamma piffissaq nikittarnera aamma pisarpoq tassa. Tassa nerisassarsioraangama nikittarput minutsit ullut imaluunniit ullut arlaleriarluni nikissinnaasarput qaammatilluunniit ingerlanerani neriniarfimmi nikeqattaartarput. Tassa ungasissutsit taava piffissallu atortarnera tassa nikinnermini taanna tassa taakku assigiinngitsut maluginiartariaqarput taava. Soorlu nikittarput tassa nikittarnerani peqqutaanerpaaq nerisassarsiortaramik. Aana nunat assigiinngitsut takusinnaavarput nerisassaqarfiit, aana takusinnaavarput tuttut ingerlasoq, angalasoq. Taava ilaanni piffissaq sivisunerusumik uninngasaffigeqartarpoq tassa aana nerisassaqarluarmat. Ilaanni sukkasuumik nikeriasaartarpoq tassa neriniartarfiit pitsaanersiorlugit nikeqattaartarput tassa. Uumasut nikittarnerani peqqutaanerpaasarpoq iligisarpaat nerisassarsiorneq, nerisassarsiorlutik nikittaramik. Tassa ilaanni allanngorartorujussuarmik naaffigisartagaat tassa immaqa inoqajuit kisimik assigiikannersumik pissuseqartarpoq, tassa naasui ilaanni naasoqarnerusut ilaanni naasukinnerullutik. Så kan dyr også flytte sig, fordi de skal parre sig. Taava aamma Det er ikke altid dyr, de går rundt sådan nuliarniarlutik aamma nikittarput tassa ilaanni angutivissaq arnaviallu ilaanni ataatsimut ajorami ilaatigut ujartuisarput, imminnut ujartortarput aamma. Taava nikittariaqartarlutik. Generelt, det er, at mange dyr, de er nødt til at flytte sig, fordi der er mange insekter. Det kan også Tassa aamma nalunngilarput taava Kalaallit Nunaanni tassa imaattoq ippernat amerlavallaartillugu aamma nikittariaqartarput ilaannikkut taava. Ilaanni nukingaatsiaq atortarpaat tassa qimarratigalugit tamarmik ippernat immaqa nerisassanik qerniarnermik atortussaagaluarlugit. Perioder på året, hvor der for eksempel om vinteren falder sne, Taava ilaanni aamma ukiup nerani ilaanni apisarnerup assigiinngissutaat peqqutaalluni aamma nikeqattaartarput tassa nerisaqarfiit tikikkuminernera ornittarput aamma nikittarlutik. Ilaanni aamma qaffakkiartortillutik qaqqani aamma imaattoq aputikilliartortarpoq taava ilaanni aamma immaqa aasaanerani immaqa aputeqarnerani najoqqutaralugu aamma qooqqut atsinnerusunik naanerusarami taakku orninniarnerusarpakka kisianni aputeqarnera aporfiusarluni aamma. Har arbejdet mest med, det har været i forbindelse med fødesøgning. Tassa uanga annertunerusumik sammisimavara uani nerisassaqarniarnertik pillugit nikittarnerit. Det bevægede sig Tassa uanga takusinnaavarput nikittarfiit tassa naasut assigiinngitsut neriniartarlugit nikeqattaartarnerat ima takusinnaavarput. Tassa ilaanni uumasut narlornerusumik ingerlasarput ilaatigut sangoqattaarnerusarput ilaannikkut tassa. Tassa nerisaqarniaraangama tassa sangoqattaarnerujussuusarput tassa aamma kisitsit matematik atorlugu taanna takuneqarsinnaavoq nikittarnerisigut qaqqani ilinikkut nerisassanik neriniarlutik angalasarnersut imaluunniit allanut. Ilaanni aamma taava nikittarnerat assigiinngitsut neriniarfiit sungiusimasut ornittartut aamma ukiukkut aasakkullu neriniartarfiit aamma nikittarnerat tassa ungasissutit assigiinngitsut atorlugit nikittaqattaartarput. Taava amerlanerit BBC-mi aallakaatitut TV takusarsimagunarpassi. Aamma uumasut ungasissorujussuarmik nikittartut tassa Afrikami savannimi ivigaanersuarmi nikittartut gnu zebrat assigiinngitsut aamma nalunngilarput imeqqutaallat aamma sikujuit Kujallerminngaanniit avannarlermik nikittarneri. Tassa aamma akilinermi aamma tuttut nikittarput ungasissorujussuarmut aamma uumasut aamma immamit miluumasut aamma ungasissorujussuarmik immamit nikittarput. Aamma monark pakkalugaq aamma nikittarpoq USA-minngaanniit kujammut Panamat nikittarput tassa taamaalilluta aamma. Aamma kinguariit nikittaqattaartarput assigiinngitsunik tassa. Uumasut assigiinngitsut nikittarput, taava eqqarsartarput immaqa tamarmik uumasut taamaappat. Tamaakannerput tamarmik taamaanngillat kisianni soorlu uani tuttunik takusinnaavarput ilaanni ungasissummik nikissinnaasarput neriniartarfiit aasaanera neriniarfiit ukiukkullu neriniarfinnut. Taava ilaanni neriniartarlutik tassani. Taava akornanni. Taava aamma ilaanni ukioq kaajallallugu nikippiarneq ajorput ilai tassa uumasut aalajangersimasut taakkua. Tassa nikippiarneq ajortut, qaqutigut nikittartut, immaqa nikippiarneq ajortut. Tassa uumasarpassuit taamaattarput, assigiinngitsorpassuit akornanni nalinginnaasut taama ittartut. Imaanngilaq eqqaamassagissi uku titartakkat assersuutit kisianni talerpimmik uani takusinnaavarput. Tassa uani X ukiup ingerlanerani X-akse malillugu ingerlasarput taava Y tassa ungasissusermut uattut tassa uani takusinnaavarput. Ataani saamerlerpimminngaanniit aallarnerutta takusinnaavarput. Nalinginnaasumik nikittartuuppat uumasaq taava. Tassa aallarfimminngaanniit ukiukkut immaqa neriniarfimmi nikippiarneq ajorput tassani nerusartarpoq taava sukkasuumik nikeriasaartarpoq immaqa aasakkut neriniarfimminnut taava aamma tassa nerusaartarlutillu. Tassa uteqattaartarpoq taamatut. Aallariarlutik taava allamik nikeriarlutik taava tassani neriniariarlutik taava uteqqittarlutik. Aamma allatut aamma nikissinnaasarput immaqa pulaffigissanngilakka taama. Kisianni ukua talerpimmiittut tassaniittuartut ukiut kaajallallugu. Tassa uani titarneq narlortuinnaq atorpaat tassa sumiiffik annikitsuaraanermi nikiffigisarpaat. Men altså bare vide, at det ikke er alle dyrebestande i verden, tassa nalunngilarput imaanngilaq BBC oqaluttuarnera, Uummasuup tamarmi nikittuaannanngillat, ilaa uninngaannerusarput. Soorlu krondyrit tuttuusat assigiinngitsut aamma ilisimasaqarput aamma Svalbardimiittut aamma tuttut aamma Amerikami avannerluni taamaappoq aamma nikippiarneq ajortoqarpoq. Tassa nikittarnerat aamma ungasinnerusumik nikittartut eqqaavarput taava massakkut. Taamaammat tuttut maani nunatsinniittut tikissavakka. Tassa ukioq hundredeppassuit, undtredjeppassuit tuttut aavartoqartarpoq. Tassa aajukua aasivissuit, asu umiivillu eqqaani tassa imaattoqarpoq, tuttuniartarfiit aavartut, takusinnaavarput unnuiffigisartagaat. Rester fra, ja, en af de her sommercampings. Umiivimmi taasarpaat. Umiiviup eqqaani. På indhalingsbøger, Taava piniartut pisaminnut allattuiffii misissoraanni takusinnaavarput aamma tunineqartartut. Taava kingumut piffissaq isiginnaavutsigu taava takusinnaavarput tuttut amerlasuut nikeqartarsimapput. Et udsnit fra, ja, Nordgrønland oppe i Upernavik. Tassa Upernaviup eqqaani, nunatta kujataata tungaanut tassa nalunaarsukkat tassa takuneqarsinnaapput tassa sineriak kitaat tamarmik tuttoqarsimagaluarpoq tassa talerpiata tungaaniit takusinnaavarput piffissaq 1700-kkunninngaanniit 2000 tungaanut 1980 kingulliup uani takusinnaavagut tassa. Man kan sige, perioder, hvor der har været virkelig mange rensdyr, Taava piffissap ilaanni amerlasoorujussuusinnaasarput ilaanni ikittuaraasarlutik tassa tuttut amerlassusaa annertuumik nikeqartarsimapput ikilerujussuartarlutik amerlapiloortarlutillu. Tassa Y-aksimi taava misissoraanni piniartut allattuissuiffinnut misissoraanni taava. Taava ilaanni tuttoqarfiuppianngikkaluartoq kisianni aamma imaattoq aamma nikippiassanatik soorlu Sisimiut eqqaani aamma tassa ilaanni amerlasuunik tuttullit imaattoq aamma nikeqarsinnaasarput. Tassa nikittarneri sineriak tamarmik amerlassaat piniartut allattuarfiuneq sumiiffiit malillugit assigikannerput. Taava amerlassaat nikeqartarnerani ilisimagaanni taava naatsorsukannersinnaapput tuttut susarpat, tuttut qanoq iliortarpat. Et område, det her, det skal forestille, at det her, det er inde i nærheden af indlandsisen i Kangerlussuaq. Tassa Kangerlussuarmi aamma sermersuup eqqaani, sermip eqqaani. Tassa ammasoq, tikeriaannaasoq imaattoq tuttunut taava amerlatsikkaangata tuttut taava. Tassa amerlatsikkiartuaarusaarput taakku uumasut tassaniittut taava. Taava piffissaq imaattoq sumiiffik alliaq annertusiartortarpoq neriniartarfiit tassa neriniarfiginiarlugu tassa siaruartariaqarami. Så vil antallet af dyr, det vil stabilisere sig. Taava amerlassusiat tassa amerlassusiat nikippiassaartarput taamaalillutik taava tamarmik soorlu tikinneqarsinnaasut tuttoqalerluni taamatut kisianni. Tassa sumiiffik annertoorujussuaq tassani imaattoq neriniarfigisarpaat ikiliartuleraangatali taava katersuutilertarput sumiiffiit najukkut imaattoq isorartunnginnerusut tikittarlugit. Taava ikiligaangat rujussuaraangat taava sumiiffiit ikittuaraannaat, najugaat annikittuaraannarmik najugaat neriniarfigilertarlugu. Flere bestande stadigvæk i Vestgrønland af rensdyr. Taava tassa tuttoqarfiit Nuup eqqaani amerlanerpaapput taava avannaata Kangerlussuaq Sisimiut taava aamma Christian Keiler 70.000 missaanniipput tappikani. Nuup eqqaaniittoq 2010-ernisat misissoraanni kisikkamik tassa. 4000-iinnaarpaat missaani kisissimagut. Taava upernaamut aamma kisitsineq nutaaq aamma saqqummertussaapput. Kujataaniittut aamma kisinnikuuaat tassa sinerissap tamakkerlugu 110.000, 110.000 missaanni missingersorsimavarput. Den har været talt vældig godt siden 2001. 2001-imilu tassa 46.000-iusuupput. 24.000-iusuupput ikilinngaatiarsimapput tassa utertiarut piffissami una takusinnaavarput. Tut ikiliartulernerani tassa ima nikippiarneq ajorput taama ikiligaakkamik. Område, som i virkeligheden udgør så det her område her med Abian op mod Maniitsoq. Aasiallu Maniitsoq eqqaani. Der er færre dyr i bestanden nu, end der har været tidligere. Tassa massakkut ikinnerupput siornatigut amerlanerugaluarlutik taava. Og de seneste tal, de viser, at der er omkring 2.000 erhvervslicenser Tassa 2.000 piniartut, taava 4.000 saniatigooralugu piniartartunik tassa. Tassa Maniitsoq eqqaani 1.500 pisarineqartartut, ukiut 12.000 missaani pisarineqartarput ukiumut tassa aamma ilanngartertariaqarpoq amerlassaat tassa aamma imaat amerlavallaaqunagit kisianni. Taava amerlavallaat tassa una paaserujussuarput ikilivallaraangata immaqa pisarisarneqartartut amerlavallaraangata taava nikerarnerulertarput. Nikerarnerulertarlutik Hans Mølgaard tassa nakkutilliisoq. Med, hvordan det foregår, men nu får I lige præsenteret personerne, og så her en pilot fra Greenland, og fotografen, og Taava assiliisoq Air Greenlandiminngaanneersoq tassa Stephen Keiler. Man kan nemlig undersøge bevægelse ved rensdyr, eller på rensdyr, ved at udstyre dem med satellitdashboard. Tassa aamma tuttut nikittarneri paasiniarneqarsinnaavoq tassa qaammataasiakkut imaattoq tigusissumik nassarlugit nassiussitilersorlugit. Aajuku takusinnaavarput kiilu missaanniipput, 1100 grammi. Tassa kakkaak tigullugu immaqa oqimaapput tuttut misiginartarpoq tassa. Sådan et halsbånd, noget man putter eksternt på et dyr, det må veje omkring 2 procent af dyrets Tassa najoqqutarineqarpoq 2 procent, tuttut uumasoq oqimaassaat 2 procent missaani qaffasinnerussanngilaat tassa 55-60 kiiluuppat taava 2 kilo, 1 kilo missaaniikkunni tassa imaattoq ingasagisassaanngilaq. Tassa nunamiittut taama naatsorsortarpaat immamiittullu miluumassat allaapput taakku aamma puttasaramik oqimaassutsit allanngortaramik. Egentlig så kan de her rensdyr, de kan gå rundt med de her satellithalsbånd rigtig, rigtig længe. Tassa sivisuumik tuttut atorsinnaavaat, qungasequtigisinnaavaat tassa batteriit atasinnaanerat kisimi najoqqutaavoq qanoq sivisutigisumik atanissaanut tassa taanna aporfiusarpoq tassa. Men der er levetiden ofte ikke særlig længe, eller detaljegraden, Tassa aamma soorlu mikisuaqqanik sanasoqarsinnaalaarpoq kisianni batteriit mikilliartortilluta aamma soorunami aamma atanissaat sivikilliartortarami. Taava tassa antenneqarpoq aamma. Aamma tassa tuttut pisareqqissinnaaneq ajoratsigu taava. Tassa nammineerlutik katattarput, katattartumik peqarput. Taava ulloq taanna aalajangersuup tikippat nammineerluni katattarpoq. Tassa malussaateqarpoq. Tassa katattarpaat taava taanna qungaserutit. Tassa nunami tamanna tamaani niiput nassaariaannaallutik katataasimasut tuttuninngaanniit. Så har jeg en lille video, og Videomineq takussavarput. Tassa nipilerortorujussuuvoq kisianni taanna nipaa piiarsimavarput. Når man flyver rundt og skal sætte halsbånd på de her helikopter, så foregår Tassa qugasaqutserniaratta helikopterimik angalasarpugut tassa. Tassa matua peersimavarput, taakku tuttunik ajakku ujarlerput. Tassa siullermik tappiffigisariaqarpoq, nassaariniarlugu ajakku nassaarigaannilu taava. Tassa arnavissat kulavaat imaattorpaat, soqutigisamaarput taakku pisarissallugu taava Berian. Og den skyder han ud efter det lige præcis dyr, man gerne vil have fat i. Arlaat qassutaasaagunarpoq imaattorlu. Så der er lige et par klip her, hvor man Pisarisarpaat kulavak aajuna. Der kan man så også se, fordi Barry, han sidder hele tiden bare hægtet fast i sådan en karabin, og mens der Tassa qileqqaanarpoq karabinimik taava, taava aajuna tassa helikopteri ingerlapallarpoq tassa. Tassa taama illugu sivikillerniarlugu tuttut tigummiarnerat taava. Taava sattaasertarpaat taava eqqissisimanerujussuanngortartut taava qungaseqquut taava taanna ikkutipallattoqartarpoq. Tassa sukkasuumik sulipallattarpoq. Taava tassa aajuna tassa qimaapallappoq niu qilerussaarlugit tassa. Taava sattaasaat peerlugu tassa. Men den her, den er i virkeligheden, nu siger jeg meget human, fordi sådan skal man jo normalt aldrig omtale dyr med og tillægge menneskelige Tassa aajuna immaqa ajoqusersorpallaarneq pivoq tassa ajunngivissumik taama periaaseqarpugut tassa erloqitippiarnagu. Aap. Tassa sukkanerusumik pisinnaanngajappoq taamatut. Taava aamma assigiinngitsutit uuttortarneqartarput, uuttorsinnaanngilarput oqimaassusaanik kisianni. Kisianni kigutai taava ikiilu aamma misissortarpugut taava uuttortarlugit kukiffaalu aamma. Taava aamma takusinnaavarput qanoq kumaqartiginersut. Bremse qanoq taasarpoq. Naa, kumat assigiinngitsut misissorneqarsinnaasarput. Taava tassa, taava iperaqqinneqartarput. Så er der lige lidt om de resultater, fordi Taava paasissutissat pissarsiarisimasut tassa kulavaat 40 nalunaaqutsersuugarput. Det vil sige, vi har i løbet af den periode, hvor de sad på fra 2008 til 2010, der har vi faktisk fået over 375.000 GPS-positioner, og det er faktisk 375.000 ukiut qassinik pingasut imaattorsimavoq. Aamma ingerlanerani tassa sumiiffiit, sumi nikittarnerat paasineqarsimapput. Tassa taakku. Det er simpelthen, at kvaliteten, den er for dårlig, når man sådan får data. Taava ilaatigut. Kvaliteten, altså, den har været virkelig i top. Tassa uani pitsaasut. 95 procent paasissutissat eqqortuusarput sumiiffinni nalunaarsuisarsimapput ajunngitsumik. Tassa ilaatigut GPS pitsaavallarneq ajorsimagami. Aajuku nikittarnerat ataasiakkaat takusinnaavaat aajuku oktoberip missaani takusinnaavarput. Tassa sineriammukartarput amerlatigut tassa kimmukakaasarput. Taanna video ingerlaqqikkutsigu taava. Tassa taava takusinnaavarput ikiliartortut tassa ilaatigut unittoortut aallakaatitsiunnaartarput taava aprilileraangat taava tiffaqqittarput. Tassa kangimukakaasarput. Men som I måske også kan se, så er det ikke alle de her pletter, der Takusinnaavarput aamma. Og hvis I husker den her figur, jeg viste tidligere, med at der er forskellige måder, man kan bevæge sig i landskabet på. Taava aamma assigiinngitsutigut nikissinnaasarput ungasissumut imaluunniit qaninnerusumut taava ilaanni, taava ilaanni aasakkut najukkaminngaanniit ukiorsiortarfimmini toqqaannarlugu ilaanni nikittarput. Står der en, der bliver ret stationært lige herovre i den her. Taava ataaseq takusinnaavarput uani Qoorup uninngaannarnerusut. Taava ilaanni 85 procent tassa nikittarput, 10 procent missaani nikippiassanatik. Taava aamma allatut aamma nikissinnaasarput allanngorlutik. Tassa Aasianni Maniitsup eqqaaniittoq. Akia, naak Aasianni akiat. Tassa taakku naak utertarsimavoq. Immaqa misissuiffigisimavugut. De sommer- og vintersteder, de så er. Fordi selvfølgelig taava ukiukkut najortagaat aasakkullu najortagaat tassa oqarpoq ilaa uninngaannarnerusartut ilaa aamma nikinnerusarput tassa ungasiarsinnaapput tassa ukiukkut najortagaat aasarsiortarfiillu ungasissinnaasarput allat. Vinteropholdssted helt sydpå her i Aakjær, og så et sommeropholdssted Takusinnaavarput aasakkut sisamat eqqaaniittartut taava ukiakkullu taava akianiittartut. Tassa 57 kilometeriuvoq taava silaannakkut taava. Aamma tassa agguaqatigiissillugu 57 kilometeriusarput taava soorunalimi uninngaannarnerusartut 5,5 kilometeriinnaasarput tassa qanoq nukiit annertutiginersoq aamma atorsinnaanera nikerarsinnaasarput taamatut uninngaannartunullu nikinnikkaanullu. Tassalu taanna nikittarnerani peqqutaanerpaasarpoq nerisaqarniarnerat. Nerisaqarniarneq nikittarnerat taava. Akikinngillat aamma 25.000-imik akeqqaarpoq. Takusinnaavarput 1,2 millioner akeqarpoq helikopterinik aamma. Tassa millionimik aamma tikipallassinnaavaat tassa ikkussornerit akikitsuunngilaq tassa taamaattumik akilukippallaarneq ajorpoq. Amerika avannarlermi ilaanni assigineq ajorput periarfissat ilaanni akikitsuaqqamik pissarsiarisinnaavaat. Ilaatigut immaqaluunniit imaanngilaq killeqanngitsumik aningaasanik pissaqarsinnaasarput ilaanni kisianni uanga maani Amerika avannarlerni iliorsinnaanngilaq imaattoq qanoq tigoriarlugit, batteriittaaseriarlugit aallarteqqiinnarsinnaasaramikkit. Og en af årsagerne, det er, at selvom man er migrerende det ene år, så har det vist sig i andre bestande, så er det ikke nødvendigvis, at man er migrerende året efter. Tassa uani tuttut ilaanni paasiniassallugu aamma paasissutissat amerlanerusut pissarsiarinissaannut soqutiginarsinnaavoq ilaatigut ukioq ataaseq nikissinnarlutik ilaat ukiup aappassaa ima nikippiassanatik tassa taakku paasissutissat tamakku suli pissarsiarippiannginnatsigit taanna. Taava tuttut assigiinngitsumik pissusilersortarnerat taama missillugu sivisunerusumik atasinnaappat taava aamma soqutiginassalerpoq paasillugu uumasut ataasiakkaat qanoq pissusilersortarnersoq, nikittarnersoq, uninngaannartarnersoq immaqaluunniit paarlakattarneraat. Tassa nikittarneq pillugu taanna eqqartorparput taava aamma. Tassa ukiisarfitit aasarsiortarfillutik nikittarnerit. Akianiit Maniitsorlu aamma eqqaani aamma nulialeraangat nikissinnaasarnerat taava aamma Maniitsup eqqaaniittut taava aamma misissueriaaseq eqqartorsimavoq.